puilan kolmo an jotonu kolmo media no tei an bihik operation bagui ang khaijak abo Chennai Beloro CMG hospital o gan bihik hornale khaman bagui 2023 o apro ang ani je bag manai rok thali ang naibei ka apro ga hamli tlangka kumutin noga hamli tlangka hingkai tabuk hingke last final an bihik bagui treatment cholna nang tonga operation bagui hingkai bimo je kwbangma nuhaite pura post thangja yak sida bo khaimia hingkai abono oro ang 17 tarikh o phaio Chennai o hingkhe ang athar baile o ang sar bai naijaka doctor bai funuk abono already ang ok salaika hingkhe totara ni swkang first puila totara swkang khainai sao amoni pore hingkhe yakni khainai sao totara ni hamani pore yakni khainai hingkhe totara ni simi no 2 lakh nangmani sao bo hingkhe thwi 2 bottle nangmani sao hingkhe amoni bagui ang ani sabo rang kwrwing gune ang khaimia hingkhe bwtagui ma tongkha abono ang lukurokno khorlumbo jotono koinok yaparo ang nongni help nango nongni phan nango ang nongni chubachu nango hingkhe swkango ang je nogo tongphuru ang je ukugmani buini help mamani lukurokni help mamani lukurokni phan mamani khoja phunigui ang borok khaika ani gogorbai tei khoja phunigui dai damani lukurok je mai ganang kha ganang dai damani abo boyang khaika ro hingkhe jompoi first class ni bung aroni borok bana nohorka 10,000 11,000 moto nohorka hingkhe ang abono khaika tei ang kamla kaj khaiui hospital ni khade ambai ang mood khlaiui ang phaika nai naigena malai naigena hinui kok salai naigena bwswk rok nangno hinui hingkhe ang malaimo ulo khe ang 2 lakh rok nangnai sajaka hingkhe 2 bakhai khaijaknai sao thwi 2 bottle hinui amoni bagui ang bwsakui ma tongkha aboni upaisa ang lukurokno chubachu ma sano nongni help nangui tongkha ang tabuk ani bihik ni operation bagui tei chini ayini sir Ranjit MLA Debbarma sir Ranjit Debbarma bono 15,000 se nohoro 15,000 baile lago 15,000 baile ang bahai khaiba aboni bagui ang khaimia wngui tongkha lakh nangkini o 1000 se nohoro ang bahai khaimanai ba ang jotono phan nangui tongkha ani bihik twia ni bagui operation ni bagui tei ani EM sir Soil Debbarma bo ano flight ticket rwkha hingkhe rang khaito kunu taksir jotui kunu help khlaiyako chubaiyako bo flight ticket rwui chwng oro sobai o hingkhe rangni bagui khe chini takchi yagoto rang kwrui chwng je lukurok nogo tongfru khosok hingkhe gold peti chubaka jontoi press club ni borok ano yaparka garo chenai chini Tripura ni borok no chenai o tongnai boyang borok ano phaima dinano 7,000 ang handover khairika deposit khaiya no hingkhe ang borokno jotono paisa hambai yaparo Chennai ni o ano rang de chubachu kilometer jephru janma tei ano thumui borok rwka ang thani din no 7,000 hingkhe amoni ang jotono koi muchungo lukurokno jotono maya gana kha gana je norok chumano muchung tongkhe ani Google Pay tongo ang Google Pay rinai ani video tola o norok aro chubai mano hwnoi de chubani muchung je chuktui hingkhe ang norok chubai hingkhe ang ani sakni kidney phalui phano ang ani bihik ni operation ang khaichalanai hinui ang uansukgui ma tongkha Bhagwan norok khairokka hingkhe ba lukurok norok khairokka hingkhe ba ang ani sakni kidney ang rwna nangla phalna nangla ang asa khlaio o last final ni bagui kisa ano mai daya khaiui no ano help khlaiui ani bihik twia ni operation khlainani bagui ang nong thani phan nango chubachu nangui tongkha kolomka।